Бэҕэһээ Абый улууһугар өрүскэ буолбут быһылаан дьыалатын правительство рабочай бөлөҕө кэтиир. Бүгүн правительство бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Виктор Омуков салайар бөлөҕө улууска тиийэн сиһилии балаһыанньаны ырытан үлэни ыытар. Санаттахха, Абый улууһугар чох тиэммит үс Урал массыына өрүскэ муус алдьанан ууга түспүттэрэ. Быһылаан Дьааҥы кыһыҥҥы суолугар быһа холоон Белай Гора бөһүөлэгиттэн 25 биэрэстэлээх сиргэ тахсыбыт. Сабаҕалааһын быһыытынан массыыналар өрүһүнэн айанныыр кэмнэригэр бэйэ ыккардыларыгар дистанцияны тутуспатахтарыттан муус алдьаммыт буолуон сөп диэн бэлиэтииллэр. Хас биирдии массыына биэстии тонна чох тиэнэн барбыт. Ууга түспүт суолларын икки примерно 200-205 метра. Хомойуох иһин, бастакы массыына суоппара кыайан тахсыбатах, икки кэнники массыына суоппардара улуустааҕы балыыһаҕа переохлаждение диагнозтаах киирбиттэр. Бүгүн Россия президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха үгэс буолбут туһаайан этиитин оҥордо. Бастатан туран, кини билигин терроризмы утары охсуһар дойду байыаннайдарыгар махталын биллэрдэ. Салгыы баһылык экономика туруктаах буолуо өттүгэр хамсааһыннар баалларын көрөбүн диэтэ уонна Россия нефть сыаната намыһаҕа, ону тэҥэ санкциялар өргө диэри салҕаналларыгар бэлэм буолуохтаах диэн эттэ. Ону тэҥэ Путин 2012 сыллааҕы ыам ыйын уураахтар кризистан тутулуга суох олоххо киириэхтээхтэр. 2016 сыллааҕы бюджет дефицитин иһинээҕи бааловай продукция 3 бырыһыаныттан үрдээбэтин хааччыйыахтаахпыт диэтэ уонна дойду регионнарыгар барыыска нолуок кээмэйин 0 бырыһыаҥҥа диэри намтаталларыгар көҥүл биэрэргэ этии киллэрдэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр сотору саҥа таас оскуола тутуута түмүктэнэн оҕолорго аанын тэлэччи аһыаҕа. 220 миэстэлээх саҥа оскуола Якутагропром институт генеральнай директора Федор Шишигин бырайыагынан 2 сыл устата тутуллан сыл бүтүүтэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Майа Хорообут хайысхатынан суол алдьаныыта тутууну ыытар Адгезия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ күчүмэҕэйдэри үөскэтэ сылдьыбыта. Билиҥҥи кэмҥэ киэҥ-куоҥ уураҕа иһинээҕи үлэтэ күргүөмнээхтик ыытыллар, тутуу барарын тухары олохтоохтор эдэриттэн эмэнигэр тиийэ уонна оскуола коллектива кэлэн субботниктууллар. Хара маннайгыттан туох үлэ таххар астаан иһэбит. Холор бүгүн оттон бу эмиэ ыраастаһан буолла. Бу эбиэккэ дылы сүрдээх элбэх хаһыарытта. Таһырдьанан, иһирдьэнэн ыраастааһыҥҥа аһарыттылар. Биһиги оскуолабыт тутуллубута, тутуута хаҕаламмыта иккис сыла буолла. Онуттан бу быйыл дьэ ахсынньы 25 күнүгэр үлэ бүттэҕинэ государственнай комиссияҕа туттараммыт бу оскуоланы аһаммыт, оҕолорбутун саҥа оскуолаҕа үөрэтиини саҕалыахтаахпыт. Республика кырачааннар оҕо уһуйааннарын хааччыйыы үлэтэ утумнаахтык ыытыллар. Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан педагогическай колледжка оҕо киинэ арылынна. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж эрчим общежитиетыгар кыра оҕолору көрөр киин арылынна. Оскуола иннинэ саастаах оҕолору үөрэхтээһин 95 сылыгар Бүлүү улууһугар киэҥ далааһыннаах үлэ барар. Бу киин арыллыыта эмиэ бу тэрээһиннэр чэччилэринэн барда. Сэттэ чааһынай детсадта Бүлүү куората үлэлииллэр. Холобура, оскуола иннинэ саастаах оҕолор детсадынан хабылла олорор эбит буоллахтарына, кыра саастаах оҕолорго детсад тиийбэт. Үс сааһыгар диэри 500-тэн тахса оҕо уочараттаах. Логопедия, диагностика, медицинскэй көмө оҥоһуллар сирэ буолуоҕа. Онтон студеннарга бу базовай тэрилтэ быһыытынан практика барар сирдэрэ буолуоҕа. Ону эһиил сылга биһиги бу салгыы Роспотребнадзор, пожарный надзор ирдэбилин толороммут өссө кэҥэтэн, аанын оҥорон лицензированный туспа детсад буоларын ситиһиэхтээхпит. Николай Михайлов балтараа саатан төрдүгэр диэри 25 оҕо сылдьыахтаах киинин социальнай хаартыны кытта соцконтракт түһэрсэн, Бүлүүтээҕи педколледж администрациятын көмөтүнэн аныгы ирдэбилгэ эппиэттии гына оҥорон арыйда. Соцконтракт ыламмыт бу безработныйдарга көмө диэн бу кэргэним бэйэм үлэлиир дьитим онно кэргэним аатыгар оҥороммут ону арыйбыппыт уонна бастаан дьиэбитигэр этэ 15 оҕо тутар этибит 25 оҕо билигин тутар былааннаахпыт. Лично ВПК директорыгар Семен Викторович инициативата бу манна бэйэтигэр манна арыллара, ол киниэхэ улахан махталбын тиэрдиэх баарабын. Саҥа арыллыбыт киин педколледжка арыллыбыта эргиччи туһалаах буолара саарбаҕа суох. Педколледж студеннара практика баралларыгар, оҕолор ичигэс стадияҕа сылдьан сайдалларыгар бары условия тэрилиннэ. Онон саҥа киин оҕолорун кытта тэҥҥэ улаата, сайда турдун. Захар Батусов, Леонид Менкеров, Саха телевидениетэ, Бүлүү. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга оҕотун көрөр уоппускаҕа барыан сөбүн туһунан сокуон 2007 сыллаахха ылыллан турар. Ол эрээри үлэҕэ уонна социальнай сыһыаҥҥа Россиятааҕы киин көҕүлээһининэн уларытыылары киллэриэхтэрин баҕараллар сиһилии кэлэр сюжекка. Үлэ кодексын 256 ыстатыйатыгар сурулларынан, аҕа киһи кырачаан оҕотун көрөөрү уоппуска ылар толору бырааптаах. Өскөтүн аҕа үлэлии сылдьан быстах кэмҥэ тохтообут буоллаҕына, киниэхэ ананар пособие 19 008 мөһөөхтөн үрдээбэт. Ыйдааҕы төлөбүр социальнай страхование фондатын нөҥүө ааһар. Арай эр киһи үлэтэ суох эбэтэр тэрилтэтэ сабыллан уурайбыт, биитэр күнүскү үөрэх студена буоллаҕына, социальнай харалта управлениетын нөҥүө пособиены ылар. Маныаха төлөбүрү биэрии икки сүрүн условиялаах. Ол курдук, холобура, пособиены оҕо балтараа сааһын туолбутун кэнниттэн 6 ый буолан баран, холобура, заявление анатарга биэрбит буоллахтарына, бу пособие кыайан анаммат. Ол курдук ити федеральный законодатель бэйэтэ оннук условия туран турар. Аны үлэтэ суох буолууга пособие эбэтэр нууччалытынан пособие по безработице диэн холобура ылар буоллахтарына, бу пособие эмиэ төлөммөт. Россияҕа маннык сокуон 2007 сыллаахха бигэргэммит буоллаҕына, атын дойдуларга балай эмэ ырааппыт. Холобур, Швецияҕа олоххо киирбитэ 42 сыл буолла. Өссө 16 ыйдаах декретнэй уоппуска бүтүн дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр. Уопсайынан психологтар этэллэринэн, оҕону иитиигэ ийэ-аҕа тус-туһунан тыыны иҥэрэллэр. Ийэ киһи сүнньүнэн аһыныгас, амарах, тулуурдаах буоларга иитэр, онтон аҕа киһи Сыал туруорунарга саамай аҕа үөрэтэр холобура ону ситиһэргэ. Потом буллана эппиэтинэһи ыларга кини холобура наһаа элбэҕи биэрэр биһиэхэ. Ханнык эрэ кытаанах өйдөбүллэргэ эмиэ аҕа биэрэр холобура. Кырачаан киһини ким көрөн уоппускаҕа олоруохтааҕын биллэн туран төрөппүттэр бэйэлэрэ быһаараллар. Арай кэлиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ санаата эр киһи оҕо көрөр уоппускаҕа барыахтаах диэҥҥэ иэҕиллэр. Ол туох түмүгү биэриэҕэй диэҥҥэ, бастатан туран, демография тупсарыгар төһүү буолар. Ону тэҥэ үлэ быраабыгар дьайыан сөп. Маныаха биһиги дьон санаатын туоһуластыбыт. Урут-уруккаттан эр киһи бэйэтин дьиэтин, дьиэ кэргэнин хааччыйар, иитэр, аһатар. Онтон ийэ маннык оҕото быдан сыстыгас буолан ийэтин аттыгар улаатар ордук дии саныыбын. Тараһа булу. Билин бараһын биир тэҥҥэ дьалла буолаахпыт. Хайдах эр киһи уонна чүчүйэннэр улахан арахсыбаттар буолаах. Ийэ элбэх хамнастаах, аҕата үлэтэ суох олорор буоллаҕына, дьэ аҕа декретнэй отпуска барара холобура ийэ үлэлиирэ ордук буоллаҕына көмөлтө. Билигин үлэҕэ итиэннэ социальнай сыһыаҥҥа Россиятааҕы киин ити боппуруоһу көтөҕөн кэккэ этиини киллэрэр. Ол иһигэр оҕо көрөр уоппусканы үс болдьоххо араарыахха сөп дииллэр. Бастаан утаа ийэ ылар, ол кэннэ аҕа уоппускаҕа барар, онтон үһүс чааһын иккиэннэриттэн биирдэстэрэ туһанар. Дьэ итинник уларыйыыттан төһөтө олоххо киириэҕин күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу күннэргэ Амма Чапчылҕаныгар Оруджали Гардашев салайааччылаах араас бааны хаһаайыстыба саҥа хотоҥҥо киирэр үөрүүлээх түгэнин бэлиэтээтэ. Гардашевтар республика тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал граҥҥа тиксэн сыл иһигэр саҥа хотон тутан киирдилэр. Кэнники сылларга республикаҕа саҥа хотоннор үлэҕэ киириилэрэ үксээтэ. Ол курдук, Россия уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үбүлээһиннэринэн көрүллүбүт дьиэ кэргэн фермаларыгар уонна саҥа саҥалааччы фермердарга программалар чэрчилэринэн быйыл 78 объект тутулла турар. Сунтаар улууһугар 19 хотон тутулунна быйылгы дьыллаахтан, онтон бу тоҕуһа үлэ киирэн кэтитиллэн бу күннэргэ киирбиттэрэ. Ону таһынан хоту да улуустарбытыгар туталлар, биирдилээн хотоннор киирэллэр. Бу Амма улууһугар эмиэ хаһыс да объект буолла. Онтон Амма улууһугар Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал граҥҥа биэс ыал тиксибит. Ол иһигэр 15 сылын сүөһү иитиитинэн дьарыктанар Гардашовтар дьиэ кэргэн эмиэ тиксэн, сыл иһигэр 15-тэн тахса мөлүйүөннээх тутуу үлэтин бу күннэргэ үмүрүтэн, саҥа хотону үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Все лето я только с этим хотоном, потому что у меня другое помещение старое, уже хотоны уже устарели, туда я вообще не хотел. Я думал, если даже не получится, если трудности финансовые будет, я лучше скотины забью, половину положу сюда, чтобы это, ну, чтобы заехать на эти конце концов, это надо условия все-таки. А то это то, те условия, в которых мы жили, выращивали это, это не труд, а это адский труд. Араас бааһынай хаһаайыстыба быйылгы кыстыкка 120 сүөһүлээх, мантан биэһин алтата ыанар ынах. Гардашовтар хаһаайыстыбаларыгар дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэр. Ол эрэн инникитин эбии үлэһиттэри ылар баҕалаахтар. Хочу три это, работника иметь. Были безвредные привычки, как говорится, и чтобы они достойную зарплату получали. Бу курдук хаһаайыстыба салгыы былаана киэҥ. Эбии биэһин миэстэлээх ыччат сүөһүгэ туспа хотон туттар баҕалаахтар. Итиэннэ үрүн илгэни дэлэйдик ыан, туттаран, хороҕор муостаах ахсаанын элбэтэр баҕалаахтара үөрдэр. Тамара Бочугурова, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика олохтоохторун магистральнай сибээс ханаалынан икки тутулга суох оператордар Транстелеком уонна Ростелеком хааччыйаллар. Маныаха магистральнай линияларга алдьаны-кээһэни таҕыстаҕына туһанааччылар сибээһи интернета суох хаалан телевидение хаачыстыбата мөлтүүр түгэннэрэ баар буолаллар этэ. Манан сиэттэрэн бу сайын сибээс уонна информационнай технология итиннэ бу икки компаниялар ардыларыгар сөбүлэһии түһэрсиллибитэ. Онно сөп түбэһэн бу магистральнай ханаалларга биир оператор үлэтигэр харгыс таҕыстаҕына иккиһэ солбуйуохтаах диэн сөбүлэһиллибитэ. Бу кэм устата тэрийэр уонна техническэй үлэ ыытылынна ааспыт нэдиэлэҕэ түмүктүүр тургутук буолбут. Ол түмүгэр оператордар үлэлэрэ сөкүүндэҕэ 5 гигабитка диэри түргэтээтэ. Икки сыл анараа өттүгэр ити көрдөрүү 2 гигабит этэ. Дойду үрдүнэн 2019 сылтан бырастыгынан саҕалаан 2018 сылга диэри көрдөрөр-иһитиннэрэр ситими сайыннарыы диэн федеральнай бырагыраамма оҥоһуллан үлэ барар. Бу күннэргэ Горнай улууһун олохтоохторо саҥа үрдүк хаачыстыбалаах каналлары толору көрөр буоллулар. Бэрдьигэстээх олох сайдыытын хаамыытынан ДВВ Т2 стандартаах станцияны биир ый кэригин иһигэр тутан түмүктээтилэр. Морозы сказываются и как бы на все работы. Ну, в общем, тяжелые условия, но ничего, стараемся. Даже вот в такие морозы, вот буквально вот за 3 недели поставили этот объект, вот, запустили в тест-совещание. Оттон бүгүн улуус биэс нэһилиэгин олохтоохторун үөрүүлэригэр 10 федеральнай ханаал көстөр буолла. Урут биһиги антеннанан көрөн олорбуппут. Онно холобур түөрт игин биэс эрэ ханаалы көрөр. Билигин биһи элбэх ханаалы көрүөхтээхпит. Онон бу олох сайдыытын биир сүрүн көстүүтэ. Цифровое телевидение, оно лучше в первую очередь в том, что не будет помех, ряби и каких-то дождиков. Для подключения к цифровому телевидению необходим телевизор, который поддерживает формат DVB-T2. Если телевизор более старый, до 2013 года получается, то нужна будет приставка. Специальная приставка продается во всех магазинах цифровой техники. Салгыы бу хайысха инникитин сайдар суолларын тула киэҥ кэпсэтии ыытылынна. Былааммыт быһыытынан бу кэлэр сылтан ыла манна Бэрдьигэстээххэ диэри оптоволоконный линия тутаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол билигин ити үлэтэ, тэрээһинэ бара турар. Хаҕаланна диэххэ сөп. Эһиилги 2016 сылга үсэ Октябрьскай, Маҕаны, Маалтааны нэһилиэктэригэр үлэ барара былааннанар. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биириини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.